Kan Dios kishpichishkanki. Wañuyman rikukpi, llakipi kakpi, Yayito. Chaykunapak makimanta. Kan Dios cuidarkanki almatapish, cuerpotapish, espiritutapish, Yayito. Cuidashkamantami kay tuta kaypi kanchik, kuyak Dios. Kantashun kushikuywan. Producciones Tutasi, Técnico Nahuatl. Santo Dios, familia pastoral, hermano Luisa. Ima llakiwan kakpipish kanmari kushichishkanki. Chinkarishka purikukpi kanmari mashkawashkanki. Ima llakiwan kakpipish kanmari kushichishkanki. Chinkarishka purikukpi kanmari mashkawashkanki. Ña wañuyman rikukpipish kishpichiwashkankimari. Tukuy ñuka kawsaymanta pagui nini Jesucristo. Manaraq wacharikpimi ñukata akllawashkanki. Tukuy ñuka kawsaymanta pagui nini Jesucristo. Manaraq wacharikpimi ñukata akllawashkanki. Manaraq mamitapa wiksanpi tiyakpi kankunata akllarinka, querido pastor Luciano, pastora Blanquita. Michik kachun, kay pueblota pushachun. Pastorpa kawsayka mana hawallachu. Pastorpa vida, almatapish, cuerpotapish, yuyaytapish cuidashkanki. Hatun yachakkunatapish, mana yachakkunatapish. Kanmi chikan yachishkanki, kanmari akllawashkanki. Hatun yachakkunatapish, mana yachakkunatapish. Kanmari chikan yachishkanki, kanmari akllawashkanki. Kanta piñakkunatapish mana kunkawashkankichu, Yayito. Kunanka kuyak Jesulla, pagui nishpami kantanchik, Yayito. Kantashun kushikuywan tutupanchik. Gloria a Dios. Kushikuywan nishun, Cristo. Que se escuche, vamos, Cristo. Cristo. Aleluya. Vamos, pastor. Queremos decir eso. Vamos. Han pasado cosas tristes en tu vida, no te lo esperabas, ni quieres recordar. Han pasado cosas tristes en tu vida, no quieres recordar. Dígalo. Cantan eso. Familias, hermanos, en quien más confiaste, lastimaron tu alma, te hicieron llorar. Ya no sufras, mi hermano, solo ven a Cristo. Él te ama, Él te espera, sanará tu alma. Ya no sufras, mi hermano, solo ven a Cristo. Él te ama, Él te espera, sanará tu alma. Han pasado cosas, tristezas en su vida, pastor Luciano. Nunca lo esperabas y ni quieres recordar. Pero solo Cristo fortalecerá. Yo contigo, vamos. Han pasado cosas tristes en tu vida, no te lo esperabas, ni quieres recordar. Han pasado cosas tristes en tu vida, no te lo esperabas, ni quieres recordar. Ya no sufras, mi hermana, solo ven a Cristo. Él te ama, Él te espera, sanará tu vida. Ya no sufras, mi hermano, solo ven a Cristo. Él te ama, Él te espera, sanará. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Producciones Bruno Mars, Tocayo, quien viene pronto. Casanizo, Pastora Blanquita. Casanispa cantazo. ¡Vamos! Mawakaychu mañaylla, kuyashka wawqi, kuyashka pani, kapak kawsaypi llaki hapishka, ashka llakilla mari kanki. Kapak kawsaypi llaki hapikpi, tukuy llakita Jesús apanka, tukuy crikuna tantalla kunanka, Diosta mañakunchik. Apunchik Jesusllata mañaylla, paymi kapak shunkuta allichinka, Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. Apunchik Jesusllata mañaylla, paymi kapak shunkuta allichinka, Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. Ánimo, Kiko. Kapak kawsaypi llakiwan kashpa, Diosllaman mañashun, Diosllaman kuchuyashun. Llakikunaka punchanta shamun, wakinkunaka punchanta hapin. Llakikunaka punchanta shamun, wakaykunaka punchanta hapin. Chashna llakikunaka hapikpipish, ama Diosmanta karuyanki. Llakikunaka punchanta shamun, wakaykunaka punchanta hapin. Chashna llakikunaka hapikpipish, ama Diosmanta karuyanki. Apunchik Jesusllata mañayri, paymi kapak shunkuta churayri. Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. Apunchik Jesusllata mañayri, paypi kapak shunkuta churayri. Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. Llaki hapikpi, waki hapikpi, payllaman mañashpa, Pastor Luciano, kuchuyashun ñawpakman rishun, querida iglesia. Yuyarishpa kantay. Tukuy kawsaypi Diosta mañashun, tukuy kawsaypi Diosta servishun. Chashna rurashpa kawsashpallami, Diospak llaktapi kushikushun. Dígalo. Tukuy kawsaypi Diosta mañashun, tukuy kawsaypi Diosta servishun. Chashna rurashpa kawsashpallami, Diospak llaktapi kushikushun. Apunchik Jesusllata mañayri, paypi kapak shunkuta churay. Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. Apunchik Jesusllata mañayri, paypi kapak shunkuta churay. Diosta crishpa mañashpallamari, kapak kawsaypi kushikunki. ¿Cuántos alaban que el que vive? Pueblo que vive, pueblo que alaba, y a su nombre. Casanizo, último canto, Pastor Luciano. Vamos con fuerza. Llaki hapikpi wawkiku, ama Diosmanta karuyay. Fuerzas kapi ñawpakman ri, Jesusmi kanta ayudanka. Llaki hapikpi paniku, ama Diosmanta karuyay. Fuerzas kapi ñawpakman ri, Jesusmi kanta ayudanka. Tukuykuna, vamos. Mishashun, mishashun, kuyak Jesuswan mishashun. Payka ñukanchikwan ari, tukuy ñukanchik kawsaypi. Vamos, dilo. Mishashun, kuyak Jesuswan mishashun. Payka ñukanchikwan ari, tukuy ñukanchik kawsaypi. En Cristo somos más que vencedores. Familia Guadalupe, ¿para qué? Aleluya. Mishashunmi, pastor. Llakikuna ñukanchikta mishankachu. Kushikushpa. Shunkuwan vamos, que se escuche. Cantashun. Masanta llakita pasakukunamanpish. mishashun. ¡Vamos! Tuya Jesuswan mishashun. Payka ñukanchikwanma, tukuy ñukanchik kawsaypi. Mishashun, mishashun. Tuya Jesuswan mishashun. Payka ñukanchikwanmari, tukuy ñukanchik kawsaypi. Y hapikpi Diosman willay. Unquy hapikpi Dios mañay. Tukuy kawsaypi kuchuyay wawkiko. Producciones Totasi, kikinkunawan. Kasarisu, kasarisu. ¡Vamos! Llaki hapikpi Diosman willay, nanay hapikpi Diosta mañay, tukuy shunkuwan kan mañakpi, payka ayudankallapi. Llaki hapikpi Diosman willay, nanay hapikpi Diosta mañay, tukuy shunkuwan kan mañakpi, payka ayudankallapi. Tukuykuna mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari. ¡Vamos, hermanos! Mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari, tukuy ñukanchik kawsaypi. Pastor Luciano, testifique más, predique más, comparte más a este pueblo. Kankuna llakita pashkata shuktakunaman willaychik. Paykunapish kishpirichun. Llakiman ama richu, vamos. Pasa vidas, pasa familias. Rikunka kankunapak testimonio de vida. ¡Aleluya! ¡Cristo! ¡Cristo! ¡Aleluya! Kasarisu, pastor. Kan llakita pashkata shuktakunaman willayari, tukuy chayta uyakkuna hatun Diosman kuchuyachun. Kan llakita pashkata shuktakunaman parlayari, tukuy kayta uyakkuna hatun Diosman kuchuyachun. Mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari. ¡Vamos! Mishashun, mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari, tukuy ñukanchik kawsaypi. Mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari. ¡Que se escuche, vamos! Mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari. Más fuerte, solo el último. Mishashun, kuya Jesús. Pastor Luciano, Pastora Blanquita, tukuy ñukanchik kawsaypi. Mishashun, mishashun, kuya Jesuswan mishashun, payka ñukanchikwanmari, tukuy ñukanchik kawsaypi. Y a su nombre, pueblo que vive. Gracias, Jesús. Kushikushpami pagui ninchik, Yayito. Canta kushikuywan. Último narizu, pastor. Llaki hapikpi wawkiku. Jesús mi kanta ayudan. Solamente vos nisu. Llaki hapikpi wawkiku. Fuerzas hapi. Jesús mi kanta. Pastora Blanquita, solamente panikuna. Llaki hapikpi. Ama Diosman. Fuerzas Jesús mi kanta ayudanka. En Cristo somos más que vencedores. Producciones Para Totasi, más. kikinkunawan.